Is mise Lisa, 's e tidsear yoga a th' annam. Ma tha thu a' faireachdainn fo uallach agus 5 mionaidean agad airson beagan gluasad a dhèanamh, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh trì gluasadan yoga a bhios gur cuideachadh airson a bhith a' faireachdainn nas socair agus nas rèidh. A' chiad fhear, 's e child's pose, agus tha seo dìreach math fhèin airson a bhith a' mothachadh air d' anail agus a bhith a' sìneadh a-mach do dhruim. An dàrna fear, 's e cat-cow, agus tha seo fìor mhath airson a bhith a' gluasad an druim agad, gu h-àraid ma tha thu a' suidhe aig deasg. Agus cuideachd a bhith a' fosgladh do bhroilleach agus a bhith a' gluasad ann an ùine le d' anail. Agus an treasa fear, agus 's e seo fear as fheàrr leamsa, 's e casan air a' bhalla. So bidh thu a' laighe sìos agus do chasan a chur suas aig balla air neo dìreach suas, agus tha seo cho math airson an siostam nearbhasach agad a bhith gad fhàgail a' faireachdainn rèidh agus socair agus tha e a' faireachdainn cho math.